Hi guys, it's Janae and welcome back to my channel, and today I'm reacting to episode 4 of Moonlight Chicken. I am so excited to see where this episode goes, especially concerned though because of the mysterious person in Wynn's bed that we did not address or think about it at all in the previous episode. We shall see how it goes. Like, I have some theories, but nothing really concrete that I could voice right now, so we shall see. Before we do get into it, however, I just want to say a quick massive thank you to all my amazing patrons and channel members. And if you're interested in joining either of those for early access and uncut reactions to things like Moonlight Chicken, the links will all be in the description below, along with my social media and my PO box. And if you want to subscribe, that's always greatly appreciated. But now, without further ado, let's get into today's video. Wow, they really sleep very neatly. I am not a neat sleeper at all. Hey. No. Chop. ตาของกูอ่ะ Why is this so freaking cute? I cannot deal. How is he gonna like leave without the person? I suppose like if they knew about the sleepover then it's no big deal, but I don't know if the parents seem overly protective, so I'm not sure how they're gonna take any social interaction towards their kid. So weird because it's like they had such a rough start, but they seem to get each other on such a deep level in like the smallest of ways. Anh Kìa mấy lời đi nào. Thôi xí. I want to give him the benefit of the doubt because like cheating for me is a big no-no, and this does not come off as being romantic. Like, it's possible that maybe it's just my wishful thinking because I don't want him to be a cheater,
but it is possible that like he's a friend. He's like, you know, you're in between houses at the moment, you can sleep over, but Alan for whatever reason has a crush on one that he's not aware of, or maybe he is aware of, but weirdly enough he's in denial in the same way that Jim is. I don't want him to be cheating on Alan because I don't know Alan, but no one deserves to be cheated on.รันมึงรู้จักค่าไฟอะไรเนี่ยได้กูจ่ายเลย They do seem to be roommates. I like the glasses. เสาร์นี้พี่เจมส์เขาชวนกูไปกินข้าววันเกิดร้านอะมึงไปด้วยนะ That does not เดี๋ยวกูเปล่ากันนะ sound like ทำไมมึงไม่ไปวะ ไปแค่แป๊บเดียวเอง กินเสร็จแล้วก็กลับไง ก็กูไม่รู้ว่ากูจะไปเจอเขาในฐานะอะไรไง กูก็ไม่รู้ว่าจะบอกเขายังไงเหมือนกันวะ มึงอยากบอกอะไรมึงก็บอกไปเลยมึงเคลียร์เองได้ไม่ใช่หรอไม่ไปอ่ะ ก็เขาฝากกูมาชวนมึงไง ถ้ามึงไม่อยากไปมึงก็บอกเขาเองแล้วกัน ooh, whatever is going on, it seems like there's a lot. มึงเลิกโยนความลำบากใจให้กูได้ไหมอ่ะ ถ้าเกิดไปเนี่ยก็ต้องแก้เป็นแฟนกันอีกอ่ะ ไม่ชอบกูอึดอัดไปทำงานอะไร Seems very complicated. It seems like they might have been together at one point. For whatever reason, they still have to share an apartment. And maybe James is like family of the guy with the glasses, and that's why he's like, I'm not like, or friends, and he's like, I don't know what my relationship is with your friends now that we're not together anymore, and you don't want to tell them that we're not together anymore, so it's your problem, you know. But it's that seems like too easy of an explanation, so I'm not sure. คู่รักที่มาจากวันไนท์สแตนจะจริงจังได้ไหมไอ้เชี่ยมึงจริงจังวะเนี่ยมึงหมกมุ่นมากเลยนะพอมาเริ่มที่เซ็กแล้วมันจะเป็นความรักได้เหรอวะแม่งเปิดมาก็พีคเลเวล10แล้วอะไม่1-9กูต้องทำยังไงต่ออะ I guess that's a fair point. It's just an interesting way of putting it. มึงก็เริ่มนับหนึ่งไง คือมันไม่ดีกว่ามึงไม่ต้องมานั่งลุ้นว่ามันจะเวิร์กไม่เวิร์กเพราะสุดท้ายมันแมทกันแล้วอะมันดีกว่ามึงรักกันชอบกันทุกอย่างโอเคหมดเลยนะแต่แจ็คไม่รอดเนี่ยเสียเวลานะเว้ย Nah, but เข้าใจเว้ย yeah, แต่พอดีวันมันเริ่มมาแบบเนี้ยกูไปต่อไม่ถูกเงินว่ะ yeah. มึงก็ทีให้เป็นแอคทิวิตี้อย่างหนึ่งไปดิเหมือนมึงไปดูหนังเหมือนไปเดินเล่นเดินห้างฟิตเนสเงี้ย
มึงอย่าไปยึดติดกับเซ็กมากเว้ยแค่เซ็กเองอย่าไปซีเรียส I still struggle with that. Like I can't relate. แล้วถ้ามึงจะเล่นเรื่องไหนนะครับเขียนเรื่องกลับด้วยนะ Yeah, like I might not agree with everything else that he said, but that part, I think obviously easier said than done, but I do think it might be necessary. Because otherwise it might cause a lot of hurt if Jim were to try and open up to you and only to find out about your living arrangements. Oh, for a moment I couldn't figure out what was going on. He's still worried about Li Ming. Li Ming ลุงมึงทำอะไรอ่ะ Is he like jumping to the worst possible conclusions? ทำอะไรลุงเปล่าอะไรวะลุงก็เห็นรื้อของอยู่อ่ะนี่มันห้องส่วนตัวผมนะลุงมันรื้อของทำไมวะ So he knew Li Ming สรุ was ปมึงจะ back? ไม่เชื่อใจกันเลยใช่ปะความผิดแค่ครั้งเดียวอ่ะให้อภัยไม่ได้อ่ะลิมิงไอ้ลิมิงโทรศัพท์เป็นไรทำไมติดต่อไม่ได้แบตหมดไปไหนมาไปบ้านเพื่อนมาแล้วมึงก็ปล่อยให้กูรอทั้งคืนเนี่ยนะกูเป็นห่วงนายรู้ไหมฮะถ้ามึงเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยกูจะทำยังไงNo. You don't get to just brush that off. Like, we're not living in the 1900s anymore where people not showing up the next morning means, oh, they just got delayed or something like that. It could be serious. Like, maybe I just take this too personally because I live in a country where if you don't communicate, if you don't show up, it means there's something wrong. I can't. โตแล้วนะลุงดูแลตัวเองได้ถ้าโตแล้วก็รับผิดชอบตัวเองบ้างจะไปมาไหนก็บอกกูบ้าง Yeah. กูยังต้องรับผิดชอบชีวิตมึงค่าเทอมกูต้องจ่ายให้มึงนี่ผมติดหนี้บุญคุณลุงอ่ะ The thing is, I want to not be too harsh on him because it's very normal for teenagers to lash out like this in moments of anger, even though they don't mean anything by it in the long run. But personal responsibility is a thing, and you should be aware that if people care for you, they're gonna worry, and you should take some responsibility for trying not to make them worry as much as possible when they're, in a sense, responsible for your well-being or expecting you to be home. Like, even if, for example, it's a roommate, let's take any like sense of power dynamics away from this. It's a roommate. They're expecting you to be home and you just don't show up. It is on you if they then like worry the entire night because you just didn't communicate. มึงถามผมสักคำยังอะว่าผมอยากเกิดมาไหมอะมึงคิดว่าผมอยากเกิดมาเหรอเกิดมาไม่ก็โจรชิบหายเลยอะ
หนีมานี่มันก็ยังทำงานอีกไม่ได้เรียนเองเธอมึงคิดว่าชีวิตกูมีความสุขมากยังไงวะที่กูถึงเป็นแบบเนี้ยกูพยายามนะเว้ยพยายามทำให้ชีวิตมึงเนี่ยมันดีขึ้นอยู่นี่ไงมีเท่าไหร่กูก็ให้มึงหมดผมไม่เอาก็ได้ลุงถ้าลุงจะพูดแบบนี้ใส่ผมอ่ะผมแม่งก็ไม่เอาก็ได้เว้ยลินมิงผมอยากใช้ชีวิตยังไงแม่ก็เรื่องของผมจะตัดสินใจเหี้ยๆยังไงแม่ก็เรื่องใครด้วยอย่ามาขึ้นเสียงกับกูลุงอย่าเอาความฝันของลุงมายัดเยียดให้ผมได้ปะ That's very interesting. That is very interesting because that to me is a very cultural thing, at least through my eyes, because there's this inherent respect between them that you don't necessarily always see in all like cultures, even with the dynamic that they have, and the fact that that was like that assertion of I am still your elder, you know, that de-escalated the situation. That's not always, you know, the same across the board with most cultures. I don't know if this is more indicative of their specific relationship rather than a cultural relationship, but it is interesting because that de-escalated the situation in a way that I wasn't expecting, but I actually really appreciate. ผมถามลุงจริงๆอะทุกวันเนี้ยลุงมีความสุขจริงๆเหรอความฝันของลุงคือการขายข้าวมันไก่เนี่ยนะ Damn, I didn't think we would like be getting midlife crises in the show. Did he print that out? Was he gonna give it to Li Ming? Or did Li Ming print that out? Because that's two very different situations. Because I think he was trying to come around to it, which is why I'm thinking he printed it out. But unfortunately, I also don't think it's unlikely that Li Ming might have printed it out. Insane. I mean, we knew this side of him existed because of the first episode and how we met him.
I think it's so difficult because like sign language is something that he's just learned. And when you're in the mood that Li Ming seems to be in, it's so hard to try and have the patience to communicate the emotions that you're feeling through a language that you've just learned. Come on. It's really hard to stay mad at him when he's being like this, isn't it? Ah! Aww. Well, at least he's feeling better. ดูดิน้ำไปหมดแล้วเนี่ยเล่นอะไรฮะเล่นอะไร Ah, that's so cute. I can't. Hold on, I can't process the scene while I have tea. No, I wasn't looking at anything. Don't mind me. โหสีอะไรเนี่ยกูไม่ใส่หรอกโคตรแบ๊วเลย Nah. Too sweet. เอาไป It's like, I'm not giving you another one. You have to be happy with what I gave you. Touch me if you can. Interesting. You look good, man. You look good. เดี๋ยวขอคุยแป๊บนึงนะ Are you gonna say hi? Is he supposed to like sense? ให้ผมช่วยครับ Oh, okay. So maybe they did like communicate and they just cut that bit so we don't. Frick. Happy birthday to you. Happy Give me a freaking heart attack. birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday นะลูก Say what? Come on.
ขอโทษนะลุง Oh goodness. Somehow that wasn't what I was expecting, but okay. His little found family. That's difficult because I actually don't think a sorry was appropriate right then. I feel like they still have too much that they need to talk about before the sorry can be said. Because I feel like a sorry is what you say once you truly feel it. ทำไม มันโตแล้วมันบ่นไม่ได้เลยหรือไงกุ๊ดลุง เฮ้ยฮะโอ๊ยลุงยาโอ้ของกินไม่ของเล่น It's for eating, not for playing. It can be both. ไอเล้งนี่ช้อนอันนั้นใครจะกินกูกินเองเว้ยนี่จานให้มาตลกแตกแล้วมึงเจ้าของวันเกิดเขายังไม่ได้เจ้าของวันเกิดเขายังไม่ได้กินเลย แค่จำวันเกิดได้ก็ดีใจแล้วคราวหลังก็ไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะตกใจ Me too. ง่ายเลยนู่นตัวตั้งตัวตีอยู่นู่นเห็นตัวหล่ออยู่คนเดียวใช่ปะโอ้ยฮะชมก็ไม่ชอบ He's slotting into this family, like found family so well. เอามีดมาตัดสิแล้วอ่ะไอ้ตัดอ่ะ ลุงพี่แกป่าฝากมาให้ เป็นของขวัญ เอาเลยปะเอาดิ But I also kind of like this because despite what I just said with regards to the sorry, it does seem like it helped. And I do think, like, I have faith that they'll talk about it at some point when both of them are ready. I like that Li Ming was like receptive to the olive branch that Jim gave back, and also it like it's moments like these that make it feel like a real family because, like, despite their differences and despite the fact that they had a falling out, they still like end up coming together and putting things aside to share moments like this. Why is that photo so overexposed?ผมนอนนี่ได้จริงเหรอลุง ได้สิ ทำไมอ่ะ ผมตั้งใจตัวเองมากพอ Nah. I like him with the like casual hair. ตัวตรงกันแล้วนะ Aww. ยิ้มได้ลุงYeah, that's actually quite a nice photo of the two of them. หล่อเหมือนกันเลยนะ พี่คิดมันอาจจะโตแล้วก็ได้นะ ผมอาจจะมองว่ามันเด็กไปจริงๆนั่นแหละ อย่างนี้ยลุง I mean, both things can be true at the same time. ตอนที่เราจะตัดสินใจอะไรแทนเขาเนี่ย เราก็จะมองว่าเขาเด็กเกินไป แต่ตอนที่เราคาดหวังให้เขาทำอะไร เราก็จะมองว่าเขาโตพอแล้ว Yeah, that is often the way it's เจเนอเรชั่นแกร treated. ผมอะจะ30อยู่แล้วนะในสายตาแม่ผมอะ
ผมยัง13อยู่เลย Okay, so according to the show, they have like a 11-year age gap, more or less. That is so hard to believe, but okay. อย่าคิดมากนะลุงวันเกิดทั้งทีอ่ะยิ้มเยอะหน่อยดิ ผมมีของขวัญวันเกิดให้ลุงด้วย Limited Edition พูดเลย Beer? Oh no. Scarf? Oh, t-shirt. ผมเนี่ยสกรีนเองกับมือเลยนะ Oh, my soul, that's actually such a cool design. I have to say, like, it's it kind of just struck me right now because I'm like, if this were any other BL, he would like accidentally trip while trying to get up and they would fall onto each other. And it just made me realize how glad I am that this show has been steering away from things like that. Like, even all the cute moments that we've had so far, it's been very like intentional and natural and just like people having fun together, you know, like for example the moment between Hot and Li Ming in the garden. I'm really enjoying that. Not to say I'm not a sucker for a few cliche moments, but still, variety is nice. Okay. Don't make it too obvious that you're intrigued here. His hair is a mess and I'm kind of loving it. Appreciating the fact that there's not a lot of like audio noise, because a lot of the times when people like are busy with clothes and things like that in a lot of BLs, you can hear the mic rubbing up against the material, and you don't really hear a lot of that here. Like you hear it slightly, but it's not too bad. Was that on purpose? Tell us the truth. I think it actually looks really good on him. Joking aside. It's a nice color as well. Well, yeah, I mean, you can say a lot about Win, but he definitely does not lack in the persistence category. I kind of want it to happen, and on the other side, I'm so worried about Jim's boundaries that he keeps drawing. Oh, no. The fact that they're intercutting this, I'm scared he's gonna like pull away at the last second. Maybe let him chase you a little bit when, cause yeah, he keeps like Jim is the one that keeps pulling away. He knows you want him, so I think it's time for him to come to you at some point. Just casually draping the shirt that you gave him next to himself. Oh, that's a nice shot.
Oh no. Please tell me you're not watching the movie that's gonna give him like war flashbacks. มันดูไม่ได้แล้วคุณ มันเก่าขนาดนั้นอ่ะ ลองดูก่อนอาจจะได้ก็ได้ Okay, at least he's like aware of it. เสียดายอ่ะไหน ลุงลองขายหนังของลุงดิ เป็นไง มันโรแมนติกแบบผมๆเดียนความรักแบบผิดที่ผิดเวลาพระเอกเนี่ยเจอนางเอก ทั้งสองคนก็ตกหลุมรักกัน แต่พระเอกมีผู้มั่นอยู่แล้ว แค่นี้เหรอ ยัง แล้วพระเอกก็แต่งงานกับผู้มั่น นางเอกยังไปงานแต่งพระเอกอยู่เลย รักกันไม่มากพอหรือเปล่าลุง ถ้าเกิดรักกันมากพอนะ เขาต้องพยายามเพื่อความรักของตัวเองดิ ไม่ใช่ ผมว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยพยายามมากแล้วนะ วิธีของเขาคืออดทน แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป แล้วคุณก็ดูเองสิ จะให้ผมเล่าถึงตอนจบเลยหรือไงฮะ Yeah. I just hope this isn't like foreshadowing for how the show is gonna end. ไม่เอาหรอกลุง ผมไม่ชอบดูหนังเศร้าอ่ะ แค่นี้มันก็ชีวิตดราม่าพออยู่แล้ว When we all like platonic soulmates over here, yes, that is me as well. ผมชอบหนังเรื่องนี้มากเลยคุณ That's my exact sentiment, in fact. คุณรู้ไหมว่าชื่อหนึ่งเนี่ยมาจากไหน มาจากไหนอ่ะ มาจากชื่อจริงของพระเอกในหนังเรื่องนี้ จริงเหรอ ลี่เซียวจินลีมิงจริงด้วย ลุง ถ้าเกิดลุงเป็นพระเอกเนี่ย ลุงจะเลือกใคร ระหว่างคู่มั่นกับนางเอก สำหรับผมอะถ้าเวลาไม่ใช่ คนจะใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่อยู่ดี It's an interesting way to view it. I suppose technically I would agree, unfortunately. อ้อนจังเลยครับลุง มันอ้อนขนาดเนี้ยไม่อยากนั่งกับลุงปะ คุณก็มาเอาขนมให้มันกินดูดิ Cute cat. เพื่อมันจะได้อารมณ์ดีเรา Time for an ad. โลกเวลากินขนมแล้ว แมวเนี่ย เป็นสัตว์ที่เอาใจยากที่สุดในโลกเลยลุงว่าปะโอ้ยคือไม่ไหวแล้วใช่ไหมจิมโบ้เฮ้ยหอมมาลุง Does ที่ it? หน้าล่ะจิมโบ้กินแบบอร่อยใช่ คุณรู้ได้ไงว่าแมวอร่อย ลุงเขาทำมาขายเนี่ยเขาก็ต้องลองชิมแล้วป่ะลุง ชิมอาหารแมว ตลกแล้วคุณ มันกินได้ลุงเอางี้ถ้าเกิดผมลองชิมขนมแมวแล้วเนี่ยลุงกล้ากินปะล่ะ ชวนเล่นเลยเนี่ยผมไม่เล่น มากินนี่ Please no, I might cringe to death. อะไร เฮ้ย ไม่ใช่ กินดี ให้จิมโบ้กินดีแล้ว ลุงก็กินกันดิ เฮ้ย คุณผมไม่กิน ลุงกิน ไม่เอา เร็ว ไม่มานี่จิมโบ้ผมให้จิมโบ้กิน คุณไม่เอาให้จิมโบ้กินแล้วคุณลองกินนะถ้าคุณบอกว่ากินได้ลุงลองกินดู ไม่เอา ร้านกินคุณจะพนันอะไรลุงกินก่อน เอา โอ้ ส่วนผมกินคุณต้อง goodness กินก่อน เฮ้ย สิ จิมโบ้ จิมโบ้กินดีกว่า จะไม่กลับก็ได้นะเว้ย แต่มึงก็ควรบอกกันหน่อยเปล่าวะ โทษทีกูลืมอ่ะ Again, I have the same sentiments as I had with Lu Ming. Like, yes, มึงช่วยรับหน่อยได้ปะ just เผื่อมึงมี message ธุระด่วนขึ้นมามึงจะทำไง people. แล้วมึงมีเรื่องด่วนปะล่ะถ้ามีมึงก็พูดมาเลย ต้องมีใครตายปะมึงถึงจะเรียกว่าเรื่องด่วน
Oh, why does that feel so heavy? กูหาคอนโดใหม่ได้แล้วนะเว้ยมึงแพลนไว้ก่อนแล้วกันว่าจะเอาไงตอนกูย้ายห้องคอนโดใหม่ Yeah. หรือคอนโดคนใหม่กันแน่วะ That's none of your business. มึงไม่ต้องมาถามกูนะเว้ยว่าทำไมกูถึงไม่อยากกลับห้อง I'm still working on the assumption that they've broken up, so hence why I'm like, it's none of his business. Because I think he did state that outright, if I'm not misunderstanding something here. What are you gonna do? ไอ้ก้อง Gong, please, Eli? please don't go telling him everything that he doesn't want Alan to know. มึงรู้อะไรเรื่องไอ้เวิร์ดบ้างเปล่าวะ Come on, please, like, help him ถ้ามึง maintain อยาก his รู้อะไรมึง boundaries. ไม่ถามมันเองอีกวะกูคนนอก คนนอกมึงก็อย่าเลือกข้างแบบนี้ดิวะกูเพื่อนมึงเปล่าโอ้โห ใครพูดจาอย่างนี้วะ ฮะ เวลามึงมีเหี้ยอะไรกันกูก็หมาก่อนตลอดอะ อย่างน้อยมึงบอกเฮียอะไรให้กูรู้บ้างก็ยังดีเปล่าวะไม่ใช่ปล่อยให้กูดูเป็นคนโง่แบบเนี้ย มันน่าจะคุยกับใครสักคนอะแต่กูรู้แค่นี้นะ And it's none of your แต่ยังไงกูก็อยาก business. ให้มึงสองคนหาทางออกดีๆนะเว้ย แบบเคลียร์กันดีๆอะ Nah. Like, it's right, difficult because I'm trying to think, like, how I would feel if Jim wasn't in the picture. It's so hard because I don't know their story, I don't know their situation. And I just feel like if it seems like Win is ready to move on, then that should be it. Like, friends and family should not be interfering and making him like go back to the previous partner. Because if they were gonna work it out, it would have happened already. มึงยังทำดีไม่พอ It has nothing to do with whether you're good enough or not. กูพยายามเพื่อมัน Maybe it does, I don't know. กูหวังดีกับมันทุก But อย่าง I don't think whether you're in a relationship or not is reflective of your self-worth. อย่าหาว่ากูใจร้ายนะเว้ย ไอ้หวังดีอะกูเข้าใจ แต่มึงก็ต้องถามมันด้วย ว่ามันต้องการหรือเปล่า Wondering what that's about. กูไม่รู้แล้วว่ะกูไม่รู้ว่ากูต้องทำอะไรแล้วอะ งั้นมึงลองไม่ต้องทำอะไรแล้วดูไหมอะก้องรู้จักคนนี้ปะ ลุง What just happened? What was that random audio jump? ลุง It's hard for me as well to root for the other guy because obviously we're on Team Jim, but why wait until it seems like you're about to lose someone before you try and do something? That to me just feels as if you're like scared to lose something that you were comfortable with rather than scared to lose something because it's what you really wanted. ลุงจ๋า Did you have a good sleep? ไก่ป่ามาทำอะไรแต่เช้าเนี่ยฮะ อย่าบอกนะว่าเพิ่งตื่นน่ะ เพิ่งตื่นนะดิ
ผมเอารถไปตรวจสภาพต่อพรบให้ไงน่ะลืมมาดิ ว่ะลืมไปเลยไก่ปลาเราต้องไปทำธุระด้วยดิ มันเลื่อนไปก่อนได้ไหมอ่ะ มึงจะไปไหนอ่ะ ธนาคารดิ อ่างั้นเดี๋ยวผมวนไปส่งลุงที่ธนาคารก่อน แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย ผมวนกลับมารับ โอเคปะ ไม่เอาไม่เป็นไรไก่ปลาลุงเกรงใจเดี๋ยวลุงไปเองก็ได้ แค่เอาเบอร์สูตรรถมาก็พอ ไม่เอาเนี่ยผมแต่งตัวมาขนาดนี้แล้วลุง เดี๋ยวผมไปส่ง So like I feel like this is the difference between Alan and Gaipa. It's like Gaipa, I actually feel really bad that he's probably not gonna end up with Jim if we see the way the story is currently going. Because he's actually really nice and well-intentioned. อ่ะ เดี๋ยวผมไปส่งนะ ได้งั้นรอแป๊บนะ อาบน้ำปะลุงรีบไปอาบน้ำเลยไป รอ I แป๊ like บนะถ้างั้น Gaipa's อะ like ได้ พี่จะเข้าไปด้วยเหรอ ใช่รีบไปอาบน้ำเลยแต่ลุงเดี่ยว ไป I like Gaipa's shirt. คิวต่อไป A159 ค่ะ สวัสดีค่ะ สินเชื่อเพื่อธุรกิจนะคะ ใช่ครับ Oh damn. Oh damn. ไม่ได้จดชื่อบริษัท มีหลักทรัพย์อะไรมาค้ำประกันไหมคะ มีรถครับตาติดไฟแนนซ์อยู่ ถ้ารถติดไฟแนนซ์ค้ำประกันไม่ได้นะคะ บ้านหรือร้านเป็นชื่อของคุณหรือเปล่าคะ Is เช่าทั้งคู่เลยครับ งั้นสักครู่นะคะ พี่ร้านค้าเชิญทางนี้หน่อยค่ะ ครับ oh great. มีอะไรให้ช่วยไหมครับ ลูกค้าไม่มีสเตทเมนต์นะคะ แล้วก็ไม่มีหลักทรัพย์มาค้ำประกัน ขอดูเอกสารได้ไหมครับ นี่คือคุณอารันค่ะ เป็นหัวหน้าแผนกฝ่ายสินเชื่อค่ะ สวัสดีครับ This is so messy. น่าจะยากพอสมควรนะครับ ผมแนะนำว่าให้หาคนมาค้ำประกันแทน หรือไม่ก็ไปยืมทรัพย์สินคนอื่นมาค้ำประกันครับ แล้วคุณเข้าไปทำสัญญากับเขาอีกทีนึง ครับ ตามที่ผมแนะนำเลยครับ ครับ I love how poor Jim is like, why is this dude looking at me like that? ไม่เป็นไรครับ แหมให้มันน้อยๆหน่อยเว้ย เบาได้เบา ยิ้มหน้าบานมาตั้งแต่หน้าประตูเลยนะมึง ปกติวะแม่ อ๋อดูหน้าดูตาคนปกติ ทุกวันก็เป็นแบบนี้เถอะโอ้โห I love their relationship. เขามีท่าทีชอบแกบ้างปะ คนแก่แม่มันจีบยากเงี้ย อะไร เขาไม่แสดงอาการอะไรเลยเหรอ ไม่รู้ว่าขี้อายขี้เกรงใจรู้ว่าไม่ชอบเราก็ไม่รู้รู้ไม่ออกหรอกแม่ Poor guy. นั่นแหละ ตอนสาวๆที่แม่จีบพ่อแกใหม่ๆ ก็นี้แหละ ค่อยๆตะล่อมไป พวกผู้ชายนะเว้ยเขาไม่ชอบเป็นฝ่ายถูกจีบ เขาจะรู้สึกมันเสียศักดิ์ศรีอะไรบ้าบอไม่รู้ แล้วลูกแม่ไม่ใช่ผู้ชายเหรอ ก็รู้ แม่แค่หมายความว่า ลองให้เขาจีบดูบ้างไหม เล่นตัวสักหน่อยนึง I feel like that's some advice that one might need to hear as well. อยากทำอะไรทำไปเลยลูก ขออย่างเดียว อย่ามาเสียใจภายหลังก็พอแล้ว นะ ลุย กับแบบแม่เคยรู้สึกเสียดายอะไรบ้างปะ เสียดาย ก็มีบ้างนะ เสียดายที่มีลูกน้อยไปหน่อย ถ้ามีอีกสักคนนึงแกจะได้มีเพื่อนไง ก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะ This is so wholesome. Thank you to the creators for including this relationship.
นะแต่จะเสียใจมากกว่า ถ้าลูกแม่ไม่เคยรู้สึกรักใครเลย มีแฟนให้แม่คนดีนะ Oh, the pressure. ฉันเสียดายความหล่อแกนะเว้ย มัน นะ หา นะ มันหาง่ายมากมั้งเนี่ย มันก็ไม่เหงาอยู่หรอก I feel you, Gaipa. I really do. เอาจริงนะ พ่อแม่ทุกคนน่ะรู้หมดแล้วว่าลูกตัวเองเป็นอะไร แต่แม่เจ๋งกว่านั้น อ่านขาดตั้งแต่แกยังเป็นเด็กเว้ย โอ้โหแต่นี่ก็แค่ชอบผู้ชาย ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลย จริงปะ ใช่ไหม แน่ Yeah. นั่นดิ ลุยเลยลูกนี่ And it could always be this way. I do. It's a very difficult thing, I feel, with these kinds of situations to portray it in media. นอนจังเลยนะเราเพลงเนี้ย Oh wow, that's a beautiful song. And she has a beautiful voice. ลุง วันนี้ อ้าวคุณ ไหนบอกว่าวันนี้จะวันคริสต์มาสไง มาไม่ได้ เปลี่ยนใจแล้วอะมาฉลองคริสต์มาสกับลุงดีกว่า ตอนนี้เอาอะไรมาเยอะแยะเนี่ย นี่เหรอ สั่งของมาใช้ที่ห้างแล้วมันเหลือ อย่าให้บอกให้นะ Yeah. ร้านลุงยังว่างอยู่นี่จริงปะ Yay, making the Moonlight Chicken diner feel festive. ลุงรู้ป่ะว่าตอนเด็กๆอ่ะ ผมเรียนโรงเรียนคริสต์ใช่ปะเขาให้ผมแต่งเป็นพระเยซูด้วย ตอนเด็กๆอ่ะ ผมเรียนอยู่โรงเรียนวัด รู้จักตะวันออกพรรษา ลุงรู้จักซานตาคลอสเหรอ แค่ซานตาคลอสอ่ะ ใครๆก็รู้จักไหมคุณ เนาะงั้นวันพรุ่งนี้ลุงก็ต้องไปซานตาคลอสสับไก่ขายแล้วป่ะนี่ ไม่เอาอะไรไม่เอาโอ้โหนะลูกคุณนี่เล่นเป็นเด็กไปได้ โอ้ยลุง นี่ ให้มันแก่แต่อายุก็พอ หัดเล่นอะไรสนุกๆบ้างได้ปะ พรุ่งนี้เช้า แม่ทำข้าวต้มไว้เผื่อนะ Oh, they really are keeping this a secret. Oh no, I don't know how to feel about this. On the one hand, I really want him to like go out and experience life. On the other hand, I'm so scared about the repercussions.อะไรดี เอาโรตีธรรมดาที่หนึ่งครับ แล้วก็เอากล้วยไข่ครับสองกันครับ Yay! No, I'm kind of hungry. ครับ Cheers.
doing? I really hope that's just water. วันนี้ถูกไหม A lot. Oh, yay! กูอยากพามึง Where? ไป Okay. ที่หนึ่งไปไหม Let's go. Guys, this is so cute. I get it. I totally get why some people were so excited for their scenes specifically. มันมีร้องเพลงด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ บอก Is that น้องจะแปลให้เขาฟังเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะงั้นเดี๋ยวเราขอไปข้างในก่อนนะคะ ได้จ้ะฝากด้วย ครับ ผมลีหมิงนะครับ อันนี้ฮาร์ดครับ หลีหมิงนี่ใช่คนที่ทักมาในเพจใช่ไหมว่าจะพาเพื่อนมาหา ใช่ครับ นี่ so nice to see. อยากลองเข้าไปคุยดูไหม ไปเลย It's so nice to see Li Ming seem so like light and carefree. ก็จะเป็นแบบเนี้ยดูเงียบๆแต่จริงๆแล้วคึกคักจริงๆอยากลองเข้าไปดูไหมล่ะไปใกล้ๆหน่อยดูสองไปสามมือ Yay, he's gonna make some friends. เพื่อนผมเขาดูแฮปปี้มากเลยครับ นี่คนหูหนวกอ่ะคือคนที่เหงาที่สุด เขาเห็นทุกอย่าง แต่ว่าเขาไม่ได้ยินอะไรสักอย่างแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครพูดกับเขา เขาก็จะไม่เข้าใจอะไรเลย Yeah, I mean, like, even if you think about going to a place where you can't speak a language, you really rely on the people who are patient enough to try and communicate with you and with the little bit of language that they might have that you share in common. So it's like even that, just thinking of that, that can be very isolating. So like amplifying that, it seems like it could be a very lonely existence if you don't surround yourself with the right people. คือผมยังปรับตัวไม่ได้เลยครับ บางทีอยู่กับเขาอะครับ ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะทำยังไงอะครับ เหมือนกังวลไปหมดอะครับ ไม่รู้จะทำตัวยังไง นี่หนิงก็แค่พูดกับเขา แล้วก็สัมผัสเขา เวลาที่เขาไม่ได้ยินน่ะ การสัมผัสจะทำให้เขารู้สึกว่ายังมีใครอีกคนอยู่ด้วย แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็ให้คิดซะว่าเขาเป็นคนหูดีคนหนึ่งไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย Yeah. I like that they're ว่า like เขาเป็นคนหูดีคนหนึงอะครับ ใช่ I like that they're kind of like putting a little bit of education into this as well. Wow, this person can sing beautifully.
ยังฟังเพลงได้อยู่ครับเขาไม่ได้ฟังด้วยหู แต่ว่าเขาฟังด้วยความรู้สึก ด้วยจังหวะของการสั่นสะเทือนและยิ่งถ้าเกิดว่ามีคนอธิบายความหมายให้เขาเข้าใจ เขาก็จะเหมือนได้ยินเป็นพวกเราได้แหละ Yeah, ดูสิ makes sense. แล้วอย่างนี้เขาจะมีความสุขเหรอคุณพ่อ ในเมื่อเขาไม่ได้ยิน Of course. เพราะว่านิยามความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะสำหรับบางคนความสุขคือการมีอนาคตให้ฝันถึง I mean, I don't think any person finds happiness in just one thing, but แค่ได้ใช้เวลาที่มีค่ากับคนที่รัก it doesn't mean that they might not miss certain experiences, but that doesn't. Well, it's difficult, it's complicated, but I get it and I also don't get it. ความสุขอาจจะหมายถึงการได้รับรู้ว่ามีใคร There's สัก some คน things ที่ you can only เข้าใจ get when you และพร้อมจะอยู่ experience เคีย it. งข้างเรา หรือการได้เจอใครสักคนที่ทำให้เรายิ้มได้หัวเราะกับเรื่องง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องพยายาม Sorry. Was not expecting to get emotional. ใส่ขายข้าวมันไก่พวกนี้ดิลุงเท่หรอ ไม่เอาพอไอ้เหี้ยนี่ใช่ปะ My. Yeah, sure. Let's completely switch gears from the happiness that I was just feeling. This is like the worst part as well, because this is probably part of why Jim wasn't ready to go into a relationship with someone, is because of the emotional baggage that every single person brings to any relationship. Like, everyone has it, and they will inevitably bring it with them. And I'm just scared that it's gonna make Jim close off even more, because they weren't even in a relationship and he still has to deal with this. But on the other hand, I'm really glad that he's finding out this early and it's not like a episode 7 twist. I can't believe we're already halfway through the show. อลันมึงมาทำไมวะเราเคลียร์กันจบแล้วนะเว้ย จบแล้วเหรอแต่คนรีบไปมึงอยากรีบจบกับกูเพราะไอ้เหี้ยนะใช่ปะ มันไม่ใช่เว้ย แล้วมึงตอบกูไหมมึงได้กับมันแล้วใช่ปะ I'm struggling because again, I don't really know where the relationship status is at, and that is definitely gonna play a role in how I feel about this. แล้วมาเอาพ่อค้าร้านข้าวมันไก่เนี่ยนะ เฮ้ย คุณมึงไม่ต้องสื่อหรอวะ เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะ มึงก็ท How long? I ำ like มึง it. ได้กับมันแล้วใช่ไหม คุณผมว่าคุณกลับไปก่อนเถอะถ้าเขาไม่กล้าตอบอะงั้นมึงก็ตอบมาดิมึงได้กับแฟนกูแล้วใช่ปะ Are you guys still together? ตอบมาดิ Because if that this is I'm struggling. ตอบดิ ตอบดิวะ เฮ้ย มึงกล้ากับแฟนกูหยุดปะมึงหยุดได้ปะเฮ้ยคุณ What the hell? เป็นอะไรเนี่ยเหวินมึงเป็นอะไรของมึงวะดูดิ ผมเลิกกับเขาแล้วนะลุง ลุงเชื่อผมนะ Ooh.
ก่อนเถอะผมอธิบายได้นะลุง This is just a lot of ลุงคุณด้วย They couldn't have done like a little bit of a better job with the entry because it doesn't seem to have an origin point. แต่ชีวิตก็คือชีวิตนะลูก มันไม่มีชีวิตไหนที่ดีและมีความสุขได้ตลอดไปหรอก Yeah. มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มันเป็นของที่คู่กัน มันก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้านนั่นแหละ ในขณะที่เราเห็นคนที่กำลังมีความสุข จริงๆแล้วข้างในก็อาจจะมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้เหมือนกัน Please tell me she didn't pawn the very thing that was that pose or something? This is not the turn the episode should have taken. Like, it's Christmas. Can they just have one happy night? But สุดท้ายแล้วไม่ว่าชีวิตจะทุกข์จะสุขยังไงเราก็ต้องยอมรับมันเพราะนั่นน่ะคือชีวิตในแบบที่เราเลือกเอง Okay. There we go. We can see where he was injured. Okay, that was a very interesting episode. Mixed feelings about the situation that we saw play out, but yeah, generally a great episode. I really liked the entire tone of the episode, what was discussed throughout the episode. I'm glad to see that it does seem like Win had broken up with his boyfriend and that things were just complicated, and there is still this thing hanging over them of something that Alan did without checking with Win first, and that potentially being what led to their breakup. So I am gonna hold off on thinking too much about it until we get that reveal, because it does seem like there's nuance to this. But regardless, I'm glad that as far as the story has shown, it doesn't seem like Win cheated. I don't know, it's just there's a lot to think about. I really like the pacing that they have going on. Even though like a part of me keeps wanting Win and Jim to have another night together, because I'm struggling to figure out where Win stands with his feelings right now. But I think the lack of clarity with regards to Jim's feelings is probably because Jim himself hasn't really figured out like what he's feeling. He doesn't really want to prioritize romance right now with everything going wrong in terms of his business. I would hate to think that Alan is gonna mess things up for Jim just because he's being petty. I hope there's another bank in the area basically. And I really appreciated the time that they took with Li Ming and Hart's friendship, relationship, whatever you want to call it. I appreciate them like learning to view the world through each other's eyes a little bit.
and being there for each other, because I feel like both of them really need each other right now. So yeah, I don't know, I absolutely adored this episode despite it being quite emotional, and I hope you guys did too. Otherwise, I'll see you guys again next time. 再见